Bái, ibáye ki hoódde, hotágan fúno barí goríyoré onoráre hákikot aññí zanaiyúm, asól hákikot ki de yían. UN card loiyóre ham gorí faribó de éilla ekkán aññí hóbor fúinni. Hattú fúinni hoilé añár boiccáttu fúinni. Añár boiccá aiccé, así modde añár boiccá aijja añáre hoódde, hoódde Nur hoódde tui ham gorí faribí. Honó dhor sára. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onoráre aññí zeggúa bídiyo deháiyum de asé, uggúa Ruáingga bái, ibáye kessú hotá hoiyé, lamba hotá hoiyé de asé. Toi e bídiyo añáre boóut zone aijja bínna dóra diyé, háwasa Malaysiar hókumotor torfóttu UNHCR loi miliyóre ham goittó dibou hoiyé bóli hoór, añáráre bála bála hóbor nozanó de. Aññí de hoçé hoinnó, en hoiyér bídiyo ibá boóut zone diyé de dehá zar. Te háir bái enol, e bídiyo ibár mazé e bái uáiye ki hoiyé de hoódde hoilé, yáni, bái ibár nammán mottú hoiná, mui hoiná farum ki nam, zenabó kana. Toi bái ibár boss asé bóle, aññí baade bái ibáre hoiyé de, mani aijja dóra no dhoraiyóre cúndor goríyoré ham gorí faribí, en hoiyé bóle bái ibáre. Toi bái ibáye sual goijjé de keéngorí, en hoiyér mani ki nohó Malaysiar UNHCR loiyóre, hókumot loiyóre, mili zuliyóre eriya buijjó né, endilla uggúa software banaiyé bóle, ze software uggúa Google or mazé zaiyóre register goríbo. Register gorí baade íbar hamor boss zibá asé de asé, íbaye íbar ekkán habos dibo, habos yían UN ot loi zaibo, loi zai baade UN or mazé mani íbare approve goríbo de endilla mikká óibo de eriya. Te endilla yían loi aññí baade ze ham gorédde no hoilé ar honó dóra fora nai, endilla hoiyóre mani íbare hoiyé bóli hoór. Ar íbar torfóttu endilla Malaysiar mazé Ruáinggar elómdar ókkol ziín niki asé, íinorár de yíanor babote zankari raké de, ítarattú fusár ó gorér, endilla mikká hoór íbaye buijjó né. Te hás gorí hoór bái enol mui na elómdar, na mui UNHCR or officer kessú no buijjó né. Endilla social mediar hóbora hóbori rakóm Malaysiar babote specially onoráre zanom. E motafe zetará sual gorór ítararé hoóidde ri ar bái ibáre honó attack gorí de endilla yé no buijjó né. Te háir ibá ziyán hoiyé de asé yían zendilla óibo kena. Te háir añárattú hotá buzá foribó de, e ziyánor babote íbaye hoiyé de asé, aññí tuáñráre ekká gorí hoói fúnai de asé. Iínor babote asolor mazé Malaysiar hókumotor torfóttu ók, yáto Malaysiar UNHCR or torfóttu ók, honó zagar mazé endilla hotá nohó. Buijjó né? Honó kisimor information no de endilla. Ar endilla honó kisimor software, endilla honó kisimor application, endilla banai diya nai. Iínor babote Malaysiar hókumotor torfóttu no elan no goré, baade Malaysiar UNHCR or torfóttu no elan no goré. Te specially yiántu kurban zai baade Malaysiar mazé 90, 100 tánor mazé 99 wán misá hóbor ókkol fóiler, specially Rohingya koumor mukálek. Ar kessú kessú endilla mamala ókkol ítara kiyólla goré de hoilé, zetará niki social media mazé kessú fitna goré, yá zetará asé eriya. Ín tuli don mani ede híta maincé zetará ziyán niki no saá de asé, yían mani hókumote gorér yáto UNHCR gorér hoiyóre, hókumotor uore de baade Malaysiar UNHCR uore de Rohingya koumor uore ede híta maincé guccá zaribolla buliyóre yían. Te étalla buliyóre hámica añárattú buzá foribó de, Malaysiar hókumotor torfóttu, UNHCR or torfóttu zodi honó kisimor specially endilla añárar Rohingya koumolla bálai óde yáto burai óde information zana den hoilé aññí oinno zonor hotá bad do, aññí nize zodi duniyar mazé zinda así den hoilé aññí hámaká tuáñrálla information loiyóre aním. Buijjó né? Te étalla Malaysiar mazé arekkán hotá buzá foribó de, Malaysiar mazé ziín niki ede híta koum asé, aññí nam no dóri de dóro nai, buijjó né? Ítarar torfóttu ze honó ekkán hotá hoibó, hókumote endilla goríbo bóle, fólane endilla goríbo bóle, dosane endilla goríbo bóle, en fusár goillé sabut hoçé en fusár gorá foribó yían. Malaysiar hókumotor torfóttu hoiyé de endilla, hon hókumotor officer uáiye hoiyé, yáto hon MP uáiye hoiyé, yáto Malaysiar ziín bodda bodda hodún official digital media asé, íinor bútore hon media mazé leikké. Buijjó né? Sabut yían zana foribó, yáto UNHCR or torfóttu hoilé UNHCR or website or mazé leikké né, yáto update yían diyé né, yían zana foribó. Te íin baade zodi Malaysiar mazé social media mazé, WhatsApp or mazé hodún leká duñra de asé, yar baade Facebook or mazé hodún duñra de asé, zaga baza mazé TikTok ot ikká ikká hodún óiya noiya fitna ókkol foila de asé, íin onora honíkkattú fúna no foribó, manaiyó no foribó, buijjó né? Ar íinor mazé becbák misá hotá. Mani faribár hotá yó hodún asé. Mesal dóro, añára tuáñra hórafi gorír, hórafi yían no goijjó hoi zodi honíkka mana gorédde hoilé, aññí nize hórafi gorír, ítar hotá no maní, mani hórafi gorát tákiyum, en no ma. Hodún hotá asé de, tuáñre bálailla hókum gorér, buraittú rokér, yían mana foribó becók. Yíanor mazé tuñí nizor, tuñí nizor femilir, tuñí nizor fura koumor faida asé. Buijjó né? Yar baade ar kessú óiya noiya propaganda hodún social media mazé duñradde ziín niki asé, íin fúnaiyo no foribó, manaiyo no foribó, propaganda ziín asé eriya, buijjó né? Te especially ohónor thaimor mazé, Siyo rastar mazé, mazé, Bozalor matár mazé, Tong Sampar mazé, Olar mazé, Lettingor gañtor mazé, beca beci media ókkol dekíba ya, especially dec yiánorttú Rohingya koumor mukálek nela de. Buijjó né? Ó tor sampa mazé sáta tuwai tuwaiyóre Rohingya koumor babote dhoilla bodhoilla hoódde. Buijjó né? Te ze thaim mazé Rohingya koumor dhoilla hálot ói zagói, e thaim mazé mani ki nohó, kutta huñir hoódde, mani ki nohó, tuáñr uzu saiyóre huñiror muti de hoódde, hone endilla mikká hoódde. Buijjó né? Rohingya koumor zehón nosib hóraf, hálot hóraf, te Rohingya koumottú bordac gorá foredde, endilla ze ziyán hobo hoógoi, hó sugór hoódde sai tak, hanor hoódde fúni tak, endilla gorá foredde, kessú hoán nohoiyóre nize mari boi táka foredde. Kiyólla, tuñí gom hoódde hoilé dé yían dé ítara hóraf buli tharedde, zetará gorér eriya honókka nai, decór yáto pablikor honikka nam nodórir, buijjó né, zetará gorér eri, buijjó né? Te étolla, ziín niki UNHCR or torfóttu official yáto hókumotor torfóttu official no neela, Malaysiar decítte eggúa tuáñr, tuñí asó dé tuáñr hamor boósi hoiyé, yáto tuñí asó dé zaga yíanor góror dháke maincé hoiyé, ítara aksoriyot social media mazé hodún maincé noya noya AI estemal goríyoré, buijjó né? AI estemal gorí fothó ókkol, video ókkol, yáto leká ókkol bana de asé. Íinoré e decítta maincé nobáfi nositi, yían hontú aiccé dé, hon zagattú aiccé dé, hone hoiyé dé, buijjó né, tahkikat nogoríyoré ódode íinoré foila de asé. Buijjó né, étolla bóliyoré íin fúnon manon zoruri no, especially Malaysiar Selayang. Buijjó né, Selayangoré Rohingya koume mager en hoiyóre beca beci hóbor ókkol Malaysiar mazé foila de asé. Lekin asól hákikot zodi añára tuwai saidde hoilé zora borabor 1% balu borabor ódde endilla honó bukti proof sabut nai Rohingya koume maggé de yían. Buijjó né? Te yar bade yó e decítte kessú maincé fitana goré dé, thana thani goré dé, íinoré maincé e decítte maincé nobáfi nositiyóre ítarar hotá automatic biccác gorí félaibo. Buijjó né? Étolla zorurot no fottí ekkán hotá añárattú fúnon yáto biccác goron. Añára Rohingya koumor WhatsApp group or bazaror mazé hodún hóbora hoóri foilaiya maincé, en bole, un bole, bole bole hoiyóre maincé hodún hotá biccác zadúa. Añára Rohingya koum de mani ki nohó, aksoriyot noforiyóre biccác gorí dúa, folonai hoiyé de yían sóiyi falla en hoiyóre. Te dec inor mazé hodún asé, bade fori nokori, nofori no class pass, yáto fori no class pass hoódde, endilla hodún asé. Buijjó né? Ítara mani bole hoóde endilla mani sóiyi hákikotor notuaiyóre, urainna hotáre, urainna lekáre, hontú aiccé, honde hoiyé nosaiyóre, biccác goré de endilla hodún asé. Te tuáñrar muúntu añí arekkán leká diyum dóro, yían WhatsApp group or mazé beci foila de dahá zar, buijjó né? Ar beci maincé sual goijjé de dahá zar. Lamba cura ekkán minu kaháni, buijjó né? Te yíanor mazé 1 nomborottú dóra dóriyoré 13 nombor foijjonto, hókumotor hañsé complain zanaibar dhoilla bodhoilla information ókkol zanai de dahá zar, buijjó né? Ziínor babote complain zanaibar babote Rohingya ókkol yáto bade ita gair kanuni manúic ókkolore luwat faile, buijjó né? Honikka hórat mag de íinoré mani hókumotore kol mari zanaibálla, honikka bica kina goré de íinoré goríbálla, buijjó né? Yar bade endilla aró dhoilla bodhoilla ar ya honikka organization banar, yar bade gair kanuni school banar, yar bade honikka dhormo sanda goré de íin eriya zaga zama zaiyóre, yar bade license sára cycle sola de, gari sola de íinor babote, yar bade gari tari dhoilla bodhoilla bára de dúa íinor babote, buijjó né? Yar bade endilla SIM card estemal goré de íinor babote, buijjó né? Yar bade honikka uzor der íinor babote, yar bade honikka ductak gorér awam public area mazé, buijjó né? Yar bade hono awam public area mazé endilla fosara goré de íinor babote hoi, yar bade gór bára de de íinor babote hoi, buijjó né? Endilla dhoilla bodhoilla 13 ana asé asé, ziín niki zanai de asé, yá eçé hodún report zanaibálla hoi. In detail beci asé, añí tuáñrare nomboror cúruttu baçi baçi gorí hoi deriya. In bekkún boguas, buijjó né? In ziín niki WhatsApp group or mazé hodún giya asé de asé yá, mani professor ókkol asé yá, ar Rohingya ókkolor dhoilla hodún e decór hodún asé ódode, buijjó né? Ei WhatsApp group or mazé dhoilla bodhoilla fitana foila de. In ítarar torfóttu lekí bade zoma gorí gorí de de. Uottú ziín niki hodún nombor tombor asé de asé, in waki hókumotor endilla website or nombor ókkol, telephone or nombor yáto Gmail or ID ókkol sóiyi. Buijjó né? Lekin ítara eçé zendilla gorí lekíyore banaiyóre diyé de asé, endilla goríyore Malaysiar honó hókumotor torfóttu endilla nelaiyé de nai, hoiyé de nai, buzí faijjó niya? Toi iín ítara nize baze banaiyóre WhatsApp group or mazé foila dúa. Buijjó niya? Zar zar boitta tete professor, zar zar boitta tete mastor. Buijjó niya? Dec iínor maincór hotá hoiddé, bekkúnor hotá hoiddé no, ziíne foila de asé, óiya no óiya, ítarar hotá hoiddé. Toi iín bekkún, beci bái inde tuáñra sual goródde dahá zar iínor babote di diyóre, ar kessú Molai zubanor mazé fori, Rohingya zubanor mazé buzái dedde, iínore endilla gorí di asíre dahá giyé, háir buzái dedde, ítara buzái dere, thík asé. Buijjó né? Lekin iínor hákikot loiyóre, iín loiyóre beci dure. Buzí faillá niya? Buzái dedde ítarar hotá hoiddé no, ziín lekí diyé de, lekíyore duñrar de asé, iín añára tuáñrar dhoilla maincé lekíyore duñraidde. Mesal dóro, añí tuáñráre for example hísabe hoitó saádde hoilé, WhatsApp group or mazé hodún manúic asé de endilla dahá za, mesal dóro, Rohingya Reality TV r hóbor aziyar, yar baade Arvision or hóbor, Arkan Times or hóbor, Kingdom of Arkan TV r hóbor, endilla 10, 20, 30 channel or mazé zai baade ekkán ekkán hóboror link loiye, link loi baade WhatsApp or mazé lamba gorí tuáñrár hañsé foóñsai diye, iín hoóde bekkún aziyar hóbor. Buijjó niya? Toi lekóiya iín tulóiya ek zagar mazé ekkán ekkán endilla gorí óre leikké, iínoré zama gorí óre WhatsApp or mazé foilai de honiya, añí tuñí WhatsApp or mazé zetará estemal gorí de asé, ítara goijjé diya. Yá yó ziín niki hoóde lamba kaháni, ekkánottu dóra dóri 13 an foijjonto hodún hókumotoré complain zanaibolla hoi Rohingya ókkolor babote yáto baade ista maincór babote hoiyóre, iín hókumote foilai de no. WhatsApp group or mazé hodún professor ókkol asé diya no fori, no class pass, ítarar torfóttu foilai diba. Taháre etala buli hoidde fottekkán sisore ehón WhatsApp group or mazé yáto Facebook ot, TikTok ot biccác zon zoruri no. Official ze hókumotor torfóttu hoiyé, yáto Malaysiar official media r torfóttu hoiyé, yáto UNHCR r torfóttu hoiyé. Buijjó né? Íba hotá alok. Iín zodi hoiyé den hoilé beci manúic asé, including añí nize dó tuáñráre buzái dibolla buli óre iínor babote aró bout manúic ókkol táibo. Buijjó né? Taháre cúruttu ziyán niki ekkán hotá hoiyé de asé yá, ehón uggúa application kúille íbar mazé doftor goríbolla hoiyé, 1 tarikóttu dóra dóri 14 tarik foijjonto, baade hókumot loiyóre, UNHCR loi en óiye, un óiye hoiyóre hoódde. Toi iín honó hakikot nái, buzí faijjó né? Toi bái íbare, íbar boss e hoiyé, asól mazé íbar boss e uttor don kessú no hoi no fare. Itattú fúinne, utattú fúinne, yáto honókiye ekkán AI loiyóre foto moto banaiyé, toi yíanoré saiyóre duror mazé hoiyé de. Buijjó niya? Háir, assalamu alaikum.